Tiprasa Accord wngmani. Abo tabuk 6 month already complete wngkha. Tabuk bo kunu output nongkhorya ba nukya kho chwng. Abono tei nini opinion tamo sir? Na, abo twi to tamo sanai, jara accord khainai, jara chukti khainai, borokno swngkha kheno aboni jothajotho uttor mana hinwi ang kha khaio. Karon chwng to suru thekeno saka, ei dhoroner 2018 o ekibhabe IPFT aphuru borok high power committee khaiwi aphuru agreement wngkha. Tini koto bosor wngkha. Tipraland twi agreement wngkha. High power committee lokho lokho rang o jaga khoros wngkha. Guwahati thangkha, Tripura phaikha, Delhi thanglaikha. Emonki chwngno bo nungkha, chwng aphuru ADC tongmani bagwi chwngbo koyekbar thangwi oro koklam saka, khoroksa most senior ekjon IAS officer no twiwi ei dhoroner chukti wngkha. Hwnkhe ekibhabe thanai parliament nirbachon ni age ekibhabe chukti khailaikha 2 tarik March, tini 2024 ni April ni 5 tarik, hwnkhe 6 mas 4 din 5 din choli tongo. Hwnkhe jara accord, jodio accord o 6 mas ni kuno to o jaga kwrwi nukya. Kintu jara accord khainai rok, jara chukti khainai rok, borok to phaiwi press meet khaiwi borok election somoi bo chirikhogwi borok saka je 6 mas naisingdi, 6 mas ni bisingo mungsa mungsa wngnai. Hwnkhe jara sanai borokno no proshno khaikha hwnkhe sothik jawab mano hinwi ang kha khaio. Karon chini obhiggota hwnkha khe ei dhoroner central government ek baira dui baira Tripura rajyoni borok bai bar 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 no protarona khaikha. Tipraland ni mungwi accord wngmani pore bo 6-7 bosor wngkha, kuno khobor kwrwi. Hwnkhe tabuk bo chukti wngkha, o jaga pach soita bisingni twi chukti wngkha. Jara 6 mas ni bisingo wngnai no wngnai hinwi jara sanai, abo to tabuk lukurok sai mannai, ar jara chukti khainai borok sai mansinai. Ebong obo hai kheno chwng nukha, tamnai interlocutor wngnai, tarpore thanai 25 August wngnai, arpore tamnai Himanta Biswa Sarma bosa sai mannai, Delhi thangwi chwng salai laikha, somosto daitto Assam ni mukhyamantri no rwjak kha, bokjak kha Tripura ni bepare, jekono siddhanto nanani bepare. Kintu Himanta Biswa Sarma ni bo khobor kwrwi, chukti ni bo tini 6 mas wngkha khobor kwrwi. Jai hok, chwng naio chukti taratari rupayon wngthung. Ar bisas khai tabuk to maja moddhe bibhinno social media ni bisingtwi khwnao je Tipraland ya, Greater Tipraland ya, Songbidhan ni tabuk 125 tomo Songbidhan Songsodhoni bill obo pass wng phaino chugo hinwi. Thik ase, kaham kok no. Abo phano wngthung, chwng to thanai je parliament choli tongphuru, ophuru no chwng bar bar dabi khaimani je na cholti odhibeshon no obono pass khai tong hwnwi. Kintu obo bo tabuk porjonto wngya. Wngna no uchit, obo hai khe to borok bai protarona khaina to kuno karon kwrwi. Parliament election o kok rwkha, BJP ni torof theke saka, Tipra Motha ni torof theke saka, chini bubagra khorang kotor kheno saka, norok 6 mas naisingdi, kintu 6 mas to Tipra lukurok naising tongo. Tini to bhoyonkor obostha Tripura rajyoni obostha. Borokni chakri kwrwi, bakri kwrwi, tamnai Bamfront sorkar rubber kai kwlangwi jara kisa somotol hachago tongnai borok rubber bwtwi, ar jara hachago tongnai borok muya phalwi chana sa tai kono lama kwrwi. Charidike hahakar obostha, siklarokni kono bobisot kwrwi, chakri bakrini kono khobor kwrwi. 2017 engineer chakri twlangmani aboni pore tini 7-8 bosor choli tongo, engineer ni kono chakri kwrwi. Hajar hajar engineer pass, hajar hajar tamnai nini multi purpose ba health department ni bibhinno stream o poriwi tini bekar kwlai tongo. Emonki doctor bekar, tarpore nini B.Ed, D.El.Ed hajar hajar khaiwi tini TET porikha rwi pass khaijak porjonto se tini chakri bakri ni kunu khobor kwrwi. Wngkha condition. Kajei obo hai khe to choli manya. Tini ADC Tipra Motha, rajyo BJP IPFT jot sorkar, borokni kha khaimani, thik ase Tipra Motha bo jogdan khaikha, Tiprasani bai kisa lengano, kintu kunu dhoroner wngnani moto lama tabuk to kwrwino hinwi mano nuhuya. Aboni bisingo duijona montri wngkha parliament nirbachon ni age. Kok wngkha half montri kaisa, kaisa tamnai nobar watwi sunai bolong montri, nobar watwi sunai doptor ni montri wngkha. Borokno dabi tongmani tini theke 15-16 din age bo khoroksa montri saka full montri maya hwnkhe montri sobha se tongya. Somosto Tripura rajyoni paper o, potrika o first page o first heading. Kintu buko tini to ek mas ni pore tongkha. Full montri ni khobor kwrwi, notun montri sobha khai doptor wngnani bo khobor kwrwi. Hwnkhe MP kaisa swnam laikha, duijona MP wngkha, duijona MP nino khobor kwrwi. Charidike tabuk watwi bonna oroi poroi, kintu jarno MP swnamkha boni bo khobor kwrwi, sorkarni bo kuno rokom topdir kwrwi. Erokom ekta obabostha choli tongo tabuk. Siklarokni to bobisot kwrwi no kwrwi, tabuk drug, tamo hwnai chuwak dokan to prai elaka elaka khulugwi rikha, tei 100 ta chuwak dokan kwtal khuluknai, hwnkhe to phan paikha. Tabuk kephek manwi bai kubulaiwi, chuwak arak nwnglaiwi, orchestra khaiwi, jandi mundi thwngwi, tir thwnglaiwi, AIDS manjaklaiwi, tabuk ekta tamo hwnai ojana ekta ondhokarni dike Tripura rajyo himnani banta wng tongo. Kok sanani jaga kwrwi, sajak khnanai borok bo kwrwi. BJP ni bisingo jara kisa misa khnanani moto borok, borok bo tini norjak Doctor Atul Debbarma, Rampada Jamatia, most senior BJP ni bisingo, RSS ni bisingo organization khai phainai. Tabuk chini kwpal to mangwnang Bikash Debbarma, mangwnang Sukla Charan Noatia, mangwnang Santana Chakma bongni tini se chini kwpal yapharjak. Hwnkhe bomtwi kwpal wngnai obo to sohojo no anuman khai mano. Hwnkhe Tipra Mothani jara tongnai bongbo doptor tini tamo khainai borok tabuk half montri, full montri, doptor ni kuno samung tangnani moto doptor se kwrwi wngkha kwlai. Kaje erokom ekta obostha rajyo choli tongo. Kaje accord to thik ase wngthung, kintu accord wngbo to rajyo no wngnai, rajyo ni kaj wngnai, hwnkha khe to rajyo sorkar jodi jothajotho bhumika nakha khe, ADC prosason thik thak bhumika nakha khe to ei dhoroner aswk birman manani kok ya. Loan-er por loan tabuk micro finance ni jwngjalo tabuk Tipra Motha jara tongnai, borokno to tamo sasinai. Jodi borok kaj khaikha khe khainani moto jothesto tamnai borokni capacity tongo, khubui dynamic, lekha pora khaijak, young, kintu borokni samung tangnani socho naharmung kwrwi. Bongni lokho, bongni uddesho sothik bhabe wajakya, chomjakya. Aboni bagwi borokno dol bai phano rajniti, borok le tabukni Tipra Motha prosason le borokni bagwi samung tangmaya. Karon samung tangna hwnkha khe ekta sunirdisto lokho uddesho tongna nango, socho ekta dharona tongna nango. Are tabuk je rang mano, chwngbo ekino rang twiwi chwngbo bises khe angbo ADC ni kormokorta hisabe 5 bosor le samung tangkha, ani bo obhiggota ni kok share khainani nango. Tabuk ja rang mano, chwng tongphuru bini chaite onek kom rang mano. Kintu tabukni Tipra Motha ja khaimani bini 100 gun samung chwng khaibo kabole. Are dristibhongi se tamo? Ei je tabuk auto rwi tongo Tipra Ham. Saboni bagwi samung tangnai? Chwng khaikha Sikla Ham. Jano nwng auto rwnai, jano nwng rwna bo chwngo, jano manani dorkar. Khoksa rang kwrwi, othocho sikla tamnai bo manani dorkar. Hwnkhe bono manani dorkar hwnkhe nwng magna riya khe bo manwi se manya. Hwnkhe magna rwdi, chwng sikla hwnwi bisingtwi auto magna rwkha. Tamnai road tax, insurance, registration, sompurno ADC prosason theke rwwi. Kubuni sikla ja manai si phano, bebakno rimya phano, je manai si phano, bo sikla jara manani dorkar, bo mansinai, bo kaham khe tongwi mansinai. Ar tini Tripura ham, Tripura hamnai hai da, sabo hamnai, 74,000 takani je malik, je rang gwnang, bo hamnai, je 2,000 taka, 5,000 taka tongnai, bini pokhe sombhob ya. Hwnkhe 74,000 taka je rang joma rwi mannai, bo mannai. Hwnkhe nahamung se o jaga o phalaimani. Nwng saboni bagwi samung tangnai ba? Bo Tiprasani bagwi. 74,000 taka rang tongkha khe bo private finance no 50,000 down money, 30,000 taka ri bo auto nai mano. Hwnkha khe nahamung phelaikha hwnkhe rang tongphano samung tangmaya. Are Khumpui Academy saboni bagwi chwng khulukha, jara ekbare hachugo tongnai ba somodol phano gorib borokno hostel o jara tongnai, boi, khata, posak, asak, saban, thok, Colgate, brush, juta, moja tei arombo khai kwchangmani jora sweater tei arombo khai kombol tei arombo khai joto se nangmani. Emon ki guardian rok masa waisa bwsano nangya phaikha khai o jaga buma bupha mai phaisa chawi thuwi bwsano nainani free khe khai rwkha, jate bini bwsano bo nai manthung, poriwi manthung. Ar tini tamo Vidya Jyoti name tini class 1 o porina thangkhai 900, 1200 taka nangnai, boi, khata tei arombo khai somosto kisu painani nangnai, Colgate, brush tei arombo khai thok, saban. Hwnkhe saboni bagwi hwnkhe ei je nahamung, nwng le sai tongo, ang escort se naiya. Escort se naiya hinwi samani jaga o sapta kaisa 15 din ek mas escort naliya, escort yakarkha. O escort no twi phaiye, o escort tongnani bagwi se nwng dotala nok tangnani nangnai ADC ni rang bai. Hwnkhe nahamung poriskar wngnani nango. Nwng khoroksa borok se nok khungsa tangwi rimaya kho. Nini police ni bagwi tamni aswk maya bui chakri bakri khai tongnai. 60-70,000 taka beton mano, bo tongnani bagwi nini aswk nok tangwi rinani nangnai. Tangri twi ta, hwnkhe dristibhongi nahamung phelaimani o jaga no. Chwng hwnkhe jara garingo tongnai borokno nok tang rwdi. Tripura rajyoni kunu hapung bad kwrwi je hapungo ADC ni nukhung hamari housing scheme ni nok kwrwi. Bebakno rimya, kintu dristibhongi nahamani bahai saboni bagwi nwng samung tangnai, ar nwng saboni bagwi samung tangnai. Hwnkhe nahamani bisingtwi se samung tangnani tongya. Hwnkhe aboni bagwi ang sao, Tipra Motha jara ta tongnai, bongno dol bai phano rwkhlai rang rwdi, borok samung tangmaya, bong nahamani juda. Hwnkhe samung tangna hwnkhe ekbare kaham dristibhongi tongna nango, poriskar. Aini o jemon nini mwkhang tak tak nuktwi, nwng saboni bagwi samung tangnai, bahai khe tangnai, abo hai ekta sochcho dristibhongi tongkha khe se samung tang mannai. Kaje aboni bagwi thik ase, accord taccord wngmani rang puisa manana, kintu man hwnwi borokno twi le samung le wnglak. Kisu borokni lab wngnai, kisu borok rang khanai, kisu borok dala nok wngnai, dotala nok tangnai, koyek lokho koti taka bank balance khainai, kintu sadharon borokni le hamari le phaiya o dristibhongi bai. Kaje abono ta kok ba. Hwnkhe obono tabuk accord taccord wngthung taratari, chwngbo obono naitha.